Ukanti ngabemi beli abayi 1474 abasengxingweni kumazwe aphesheya, abanye babo bakumazwe aguntyungelwe yilentsholongwane yeCorona. Kwelinani abayi 723 ngabafundi, ukuze abayi 204 ibe ngabasebenzi, logama abakhenkethi beyi 224, abantu abayi 320 abaziwa okwangoku ubume babo phesheya. SABC lobudlelwane nehlabathi lithe linani lelabemi beli abaye kwiofisi zalo zozakuzo kwaye linganyuka. Njengoko intsholongwane yeCorona igqugqisa kuhomana amagumbi omhlaba, ngabemi beli abasondele kwi-1500 abasentsunguzini ngapha kwemida ekhaya. ISebe lobudlelwane nehlabathi lithi uncedo oluphambili luza kunikwa abo bakwizikulo zenqolomoya bengenayo nendawo yokulala, abantu abakhulu nabagulayo. Our missions, wherever possible, will continue to render consular services in the context of the restrictions that all countries have introduced with respect to lockdown or emergency regulations. We will also be negotiating with governments, as they're doing with us, to facilitate the movement of stranded citizens of our country. Given the difficulties associated with travel restrictions, we do appeal to those who can afford to return to do so at their own cost, that they indeed initiate such processes. I-lockdown yensuku ezingama-21 iyakuthintela ukuhamba kwabantu kunye nokuqhutywa koshishino olungengondoqo. There is evidence of some employers having obtained fraudulent certificates declaring that they can continue to operate as essential services. The labor inspectors report daily to me on their findings. At this stage, we are urging non-compliant employers to do the right thing. Ngelixa boshishino lweeteksi begrogrisa ngokuyimisa ngci inkonzo yeeteksi, urhulumente uthi usebenzela ukuyisombulula le ngxaki. Oonoteksi baqumbe basisifu imigqaliselo yokuvalwa mba kweentshukumo. The concerns the taxi industry is raising are matters that are on our agenda, that as government we're attending to. Kusenjalo, umongameli Cyril Ramaphosa uvakalisa amazwi ovelwano emva kokutshaba kwabantu abakhulu abathathu abafumana isibonelelo sikarhulumente.